kokké Bokajan dé, silo first time. Gualabari to Bokajan, cycle kokké. So, Bokajan dukpíbéké mane cycle sokké, Bokajan ngo je nemílo first time cycle sokké silo ngo gídung. Actually mane ngolukké gari dé na. Édémpé mane sabi dé jihetu aima bikang, odok karone mane ngo supak cycle sokké ngo ye karone gíbosudung. Cycle lok gíyan mang ai jene tene gíbo. Sob kaik duson kaik mason. Kapé mi mane dé. Ngoluk gari dé mane actually aina dunga MPK na juna long odokké dori émpé aima pila odokké supak lopé sabi dé mangai nasin. Supak lopé sabi dé pato kumang. Odokké ami médupé sé nemílo sé mane kapé silo cycle kokké gína en ba kapé cycle lokké duktu na. Kintu édé no upai péna bonai aya ké kumpé gípénam té dakang pina cycle kokké gídu bona. So first time mane silo cycle sokké gídu. Dé. Appíngé subscribe bilang. Subscribe ma. So finally, Gualabari, Gualabari. Ka, sopé dukpé to? So, jihetu ngolukké logor so ajon ajon kokang ríksula mane bulu simpé tapobo gímíndo. So, Donyi tap sokki mane ngo ayop kaigi marung. Nolu kaige bonde, supak, nolu kaige kunde, malige. Finally, sé Dotgang. Sekarang mane Dotgang ébo. Oh, bulu Karkisuk Phuloni tok kamda, bulu tapo tapo dukuna. Karkisuk Phuloni ké bole ajoné, ajong ajong kokang dé. Acha. Supak ngolu mane Bokajan ké aya ké ira dapéna. Dé. Dealer. Boroguri. Supak dépina mane ongkoi dubona. So finally, Karkisuk dolu sopé dukpítubo. Odokké actually sémpéna idakbona. So, sé actually jega dé. Odokké bole kokang ké dé gímín doku ngokké tapolo. Logote Phuloni gípíyésinbo. So, Phuloni Gaon Panchayat Karjalay sé. Odokké sé bona. Jihetu sé actually gari okai nada. Odokké sé bona. Sé Karkisuk gang ko dei. Phuleswari tane sok gadung actually. Actually, Gualabari ké cycle Bokajan. Kun ani subo nama nei. Silo to actually yamdam na. Yamdam na, na pagpara. So, jihetu yamdam natakbo jetia mane cycle lakka gari dakka silo to gípui name bora, odokké okkundo ani subo nama ne. Apa mi mane silo aibo mane jamalanga kina bo, gari da ima ilik kabo. Actually, gíkupénam dé da, émpila ako gímapin duna tokuma. Ké logote gari da yam gari na gíyakuna, dépina cycle sim magong gén bomtak bona. So, okko émna merusan kinma. Kintu aipé mane ani supénam doying, olo mane silo. Okkom no ani sebon, ani sumabo mane. Silok dínsé mane cycle kokki Gualabari dokké Bokajan journey ngokké silok pass. Sé to mane eton no mangé to, dépin kaigi ma bel rimki ba dungku. Eten moi ngai suna pang, ngesik sundung nangka sundung alo. So, Karkisuk jega dé baru dukpíyésinbo, dugamyésinbo. So, supak Phuloni píyésinbo, odokké. So, ajong ajong koka ruksta kai, aipa ida kai baru. Majote bulu bulu ké ai, odokké bele gang gangku. So, lekon kuta so gíkupé mílo baru ruksuyeku bulum baru. Supak just Phuloni baru dukpíyésinbo. So, ami okko émdosan kinmang baru. Majote ngolukké bai ektangko bolo dukan khulil dung, odokké bolo gíla mane asi tíla suka. Odokké jihetu bolo gíla asi tíla pala bontiké mane okko mamo na. Mamo pana mana, odokké ngokké magbo na, actually bulukké bolo gíla baru asi tíla para suka. Bíké ngo video bonai gítoma. Actually cycle sém bomna gítom mane aipé mane ngo ajok ani sugam ka asi kapol mane. First time siro cycle kokki mane sob vlog video bonai na sob aipé mane mitu kupa nama ba. So appíng video sém katíl dutok. So finally Phuloni dukpí tubo. Odokké Phuloni Police Thana sébonna. Odokké ngo iya gani subang mane aso aso dukla gídung Bokajan. Aru kei kilometer Bokajan? Aru besi kamabo. So, sébonna. Sé Phuloni town. Sob aisi da. Phuloni sé mane cycle lokki, odokké video, vlog video bonai na. Dukkulam ni. Ungka aisu bona oke. Émbo video bonai mara. Tani aisu bom na video bonai da. Oh my God. Ai mulo nosolibo. Silo cycle ai luma. Mane gari dé na ima actually aima ikan, déma mulo aye bai dé gai. So mane মান ইজ্জত কথা da, gari kama jetia cycle tokki vlog video bonai ken dukkul dani ru. Okko kenta panam de oke, no pasarak pe. Pasa panam mara. So sébonna Phuloni main Chariali. Ongkol dada da. Ate mama. Ani jibone kaba ora. Ngoye nemi longa sampai bo. Sé Phuloni field, actually Phuloni Uচ্চতৰ Madhyamik Bidyalaya émna sé atna matak bulukké gate dén ase. Ayop kapa rusun kapa mason. So, télé agari té dolong dong kaik dupé, udné dolong ko gaipé uddung. Télém supang mane ngo actually duksa omna gíbegé. Oi, duksana, duksana man. Oi, Isor, Prabhu. Mane duksapé, oh my God, ruko. Ruko, ruko, yaar. Oh my God, aipé ngakang, oi. Duksang kolo aipé ngakang. Kintu ami okko émna mérusun kinma baru. Kapé tani ké pola polan garabon. Moi yegar ni moko tumnam pé mérakson kinmang baru. So, okko émna mérusun kinmang baru. Actually, mira dokap gídupé lo koning kering logote. Oh. Aram parang, oi. Uf, uf. Aipé aram parak supang mane. Dolo tokké gítak boto, berek kamam lo tumuk tupsing na tubam oi bonde. Berek kamam tumuk tupsing tubam oi bon. Oh my God. Itu lokko oke na re yaar. Oh my God. Are gari re kapé duga likka je. Aipé video sé lomba dung baru actually ngaking amar sunan na mane dungnai bonde silo. Kapé mi mane ami okko émna mérusun kinma. Mi mane Bokajan dukti lamba sé baru aipé pis lamba mane odokké aidung. Okko jega sé, okko jega né sé? Sé Phuloni, Phuloni na kintu supak aku Baligaon Chariali puri ase. College supak kai bode. So, lamba sé aipé aida garem pina mane alak sé mudikko pick up tíla mane cycle nung dukem pick up mapé dukkang kin gaye kappa reji prothom experience ngokké cycle dukku kumanam jagdin kiga bo. So siro ekdom mane aipé ami yirdakka yirmangka kinma bo, aipé yirdakka yirmangka mane dukkum nana gidubo. So alak sé mapala sigen dukan gaye kappa reji kinma baru. Sé alak mapala sigen na mane dukla gidung. Okkar beje kinma baru. Prothom experience ngokké. Édé gari ko mota pa dungna gina ji kakke pa. Aya gari gido. Gari gido, émpi ma aya dukpo ya. Sé gari duga ma aya mulo. So, sé bonna. So, jihetu sé dolo, actually sé dolo sé nul kaik du, dolo sé appu pé dekhai pé. Ele bíkké kangki najane baru surupe. Émpi gela ma dolo dé, odokké Bolopé édém pildung, jihetu bélé bíkké ajon, odokké bélé bíkké ajoné, odokké sé bonna. Aipé dolosok bélé okai dung. Sé bonna. To bíkké ajoné bélé ríksula dak, odokké bí ajoné mane lukosul dak, logote élé sin ektangko. Odokké bísin bélé video actually émpé okai na dak. So finally sé dolosopé actually dukpé tubo, odokké kapé mi mane aipé mane doloso duksa do aipé ngaga kang kinda kon. Émpila mane ngo mane ajoko dagra sul dak. So finally supak ngoyé Bokajan dugla gídung. Odokké so Bokajan supak mane first cycle kokki di. Odokké aipé. Ayu, ayu, to. Aipé ai supak mane, odokké baru. Dolosokké mane dugirak loge loge, ajok mane aram parak puna, jihetu mane tuluk panam kama botu, bina koiro dugla gíran dugo. Oh my God. Oh my God. Finally. So, finally mane ayo, ayo supanam sangga. So, ungkai Bokajan putak bo, odokké tani ké aipé jela tada gari kapikanam na. Odokké ngodan actually medung awo na duksek ko lambek paya mulo so duksek kel gya bo, gya bo na. Jihetu aipé aisukan du. So cycle sokla tani ga. So, jonggol aro kuran duksek tak bo de silo. Actually, dolu do dukku namu na, bige na ne ajo ani sukan na. Kapé mi mane gari dé aina dunga, gari dé mane kapé mi mane longko sabi na etpen lukto, etpen lukna supak lopo sabi dé mane émpé online murung pangku marung, odokké lamté aipé aima, odokké lamté rum okom nu rukan lagi, bang tet tet mat ko mane tani sé mane ongkoi du. Supak ganang pun ai apo tira supak ko kapé mane jitu cycle duktak bo ne, bap re bap. Sémpé dulo sini cycle ém dukkima. Mane logot sé ngokké menam kone ngoso gíté mena ko aida kana. Bí gíté mena logote supak ngok mane duknam sé mane asi durnam bikabon na. Kapé mane sadku tedi tesana. Dekkena dukna. So lamté kapé mane okai na dabo. Logote ngom yame dak do ludagai. Paeng ma amul dubok kumam na supak ben na cycle lo dubok na dubok dubok. Mane milo seran mane ambos tange bore. Kapé mi mane supak sé cycle sokki mane gíku panam dé mane gado ani supanam mane. Ei. Olo mane gípa adung kubo na. Cycle supak mane gari dé to aima bikabong. Cycle sok to gípang idung kubo na. So, me gíkup gílap dé sabo biti yabo na. Finally, okum nu lebo nai. Oh, lamba, lamba duk kapin dodi. Oh, Isor Prabhu. Oh, kapé dukdak kun? Ha? Namo, dukdak, dukdak kun, dukdak je. Ma lagi deh. So, finally, lamba ajo kaikang kubo baru supak. Ngoye pore niya ka cycle lo gídak kuna. Kapé lenkana, tolu. Okay, bhai. আহি আছা নে? অ, আহি আছোগে। অ, অ, অ। Hey, oh my God. না, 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 না। Krishna mata, bolok kare pa duksak gíto ko. Hey, igo mane. Igo ma. Ro, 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 milimano. Na milimano, bolok kapé iye ro. Hey. Igo. Kapé aidu? Hey, talo apa, gisang hane. Oko orso de singe? Acha, acha. Bar napo to. Haiya. Hey, hey, igo. Orso de singa? Oh my God. Ay, nai dong, ay. Acha. Ay, igo. Sé. Igo. Biscuit mane igo. Kai go? Biscuit bitoka. Finally, video sém sogokké porakbong, jihetu aipé dugla mane ngala gíra, odokké logote sebona. Kintu, aya, back side ké koné kídí ngillu mane, ajok mane, ani dupo sage, dorok cycle kokki vlog video bonai rakam na. So, appíngé channel sém subscribe bidang, logote like, share, aru mitpa yabo. Actually, gari ra iman ana silok bihoy, koise sampi gabone. So, okay, bye bye.